Morning teenage Jack. Ndiye lero ndilibe chakumwa koma tenticheze. Macheza chabet. Ndikani zake kwambiri ndi zokhudza nkhondo. Nkhondo yomwe ikuchitika. Nkhondo sinkhani yabwino, but it's happening and it's in our world. So we have no choice. Timakamba zimene zikuchitika paziko lapaseti. So but it isn't tingapo ndofuna panga address it. Navosita, when I post about the war, naona makomenti angapo achilendo ndi yayo samakambeza nkhondozi uzingopanga ma video jani, right? So I figured utanthu aganala alendo talandira alendo ambiri pa page pano, right? So that is a good thing. Thank you for following and welcome to our show, right? Come on, not just to let you know my content. This has always been my content, right? I talk about news, what's going on in the world. I talk about innovations. I talk about current affairs. I talk about true crime. I talk about histories. I talk about some physics and science and all that. I enjoy all those things. So I talk about things that I love. Not that I love war and not that I love true crime, but I follow it. Komano, just to let you know, this is actually my content. This is what I post. Because I have Ukraine, I post about those things. Alright? And especially because if I say something that doesn't resonate with you, doesn't mean it's a lie. And it doesn't also mean no. The thing is, Ziko city in the one spectrum. There's so many different things that are happening at the same time. So you can get so that's just life. You have to accept it or not. I just wanted to put that out there. No, it's always been my content. So so no, it's actually happening in our world, So, but that is that. We welcome you. So the other thing I was going to say is really? Okay, here's the thing. Sinna with Israel, sinna with Iran. Me, I support life. I don't support war. Okay, let's just put it out there. Just because post does not necessarily mean no, it's actually possible not to take any sides and just report on what's going on, because that's what's going on, right? Komaso, it's almost like anthu apanga ngati akusapota ngati kuti ngati game ya Manchester United ndi Arsenal kapena Liverpool. This is life. This is about someone's life. So no, I am completely against nkhondo because it's not fair on anthu amene zikuachitikira background ipo simmenezi ntozikuonekera tikamati hey abonya bomba abonya so missile yo hey atani hada point 1000 hey udatani this is actually happening to people, and we can report it. Kumano kuchemerera is another thing. Here's the thing, menene nkhondo ndi mayonera mmaso mwanga. When somebody says abonya missile kapena atani, this is how I view it in my head. And Uncle Mateo akuchoka kunchito munjira ayima agula nyama ya mbuzi, agulaso nkhwani, komanso amakonda sinjiro, amakonda zotendera, agulaso sinjiro, tomato, anyezi, komanso akagulaso kazinga, afuna zichita kazingidwa bwino chifukwa akazi awo aloda amazophika ndipo akati akazingire akuyenda akafika ku nyumba akuwapasira akazi awo chani zakudya zija. Ana awo awiri Emile ndi Yusufu akusewera panja, akusewera mwa masiku onse. Abambo akupita kubafa ukasamba pamene amayi aja aloda atereka ndiwo
atereka chani nsima yawo akukonza pamene pacha ndiwo zichachira kukazingira bwino anyezi mmene mucha tomato akuthiramo chani loyiko nsuzi mix kuti zichite kukomerera bwino. Abambo aja amaliza kusamba akutuluka kubafa akhala pansi pa sitting room akuwerenga news pamene akudikira akazawa amaliza kuphika. Aloda amaliza kuphika akuwaitana abambo ndi ana bwerani kuno onse akukhala pansi kuti adye mmene amapangira masiku onse. Zakudya zochita kununkhira kuti koma mkazi amaziwa kuphika usho. Ana aja they can't wait lero tikudyera nyama. Akukhala pamene panja asamba mmanja akutema kususa kuti adye kena kwa mkova boom kena kundima. Abambo acha akuyesera kudzuka koma mwendo ukhanga twavulana ukanika kudzuka mwendo akuitana akazawo Loda iwe Loda iwe Loda sabu yanga akuitana ana Emile Yusuf ana sabu yanga akugwira kuyesera kuti nditani ndidzuke kena kwagwira china change akuchikweza mwamba akuyangana kupeza ndidzanja akutaira kufuula akunyamuka pamene pacha akupinchama akuthawira panja kuti aitane anthu adzanditandize akupita panja akupeza so maneba useso nawo so akutani situation same aliyese afuna thandizo kuno banja lake loselafa alaphulitsidwa ndi bomba kufa kwake so kuti kumakhala kungofa ndekuti mapisi pamene pajapo zimenezo zili mmutu mwake munthu uja basi zimene bomba limachita ndi limenelo. So ine sindingakhale ndikumasapota kuti ayo akuti bomba akuti chanchani no, it's life changing munjira yopsa kwambiri. Sindisapota nkhondo onse aku Israeli aku Iran nzika zoti zinthu zozizo kwakudza koma akuvulala and chifukwa chomwe akuvulalira ndi chifukwa cha ambitions of rich greedy men. Anthu oti alibe nazo ntchito anthu okwayiwo ndi collateral damage tikufuna ichipo ife tikufuna ichi ndipo tikuchifuna basi no matter what timenya nkhondo mpaka chomwe tikufuna cho chichani tichipeze. Anthu akafa basi zimachitika mesa ndi nkhondo collateral damage amawacha collateral damage basi moyo watha. Their lives will never be the same again. So no, sine timu Iran sine timu Israel, I'm team life. Before you know it, we've only got one earth. So no anthu ena azipita kuti dziko lathu ndilo mweri basi tikuyenera kuchita na tolerate tikuyenera kuona kuti kodi anthu fete khala bwanji. This is the only world we've got to live in, you know. So mukamandipaka kuti uyuyu akusapota ichi, no, I disagree because I don't. And another thing ndi madana nacho ndi oppression. Maiko ena mapanga oppress anzawo amati akapondereza kudiriza ndikuononga dziko ili apaseni dzaka apitaso akaononga ndikudiriza dziko lina. Kuononga ndikudiriza kuminzi miyoyo yatani yasakazika. Tikamati tu miyoyo zimaoneka ngati zavatali koma miyoyoyo ndinu ndine amene ndi mmene tilili ifeyo acha amuna anu acha akazi anu ana anu. So sizabwino ndi zinthu zoyipa. So sometimes zimangopanga post updates akuti pamukapalaza kuti pena kungweka ka analysis pang'ono kutani. It's just to let you know what's going on. So kuti hayo yuyu ndekuchani palibe agenda ina yose all kind of agenda ichita achieve chani. It's all zomwe ndikuyankhula pano basi. I'm just talking to you. Olo ndikuti ndi madana ndi nkhondo ndi matani. Do you think kunena kuti amva or atamva, do you think it will make a difference? Kafukufuku wako America imweyo ananena kuti kulibe mabomba mass destruction. Kafukufuku wako akulu oyang'anira za nyuklia ananena kulibe kuti akachita inspect koma zaletsacha mesa nkhondo ayambabe basi. So anthu amapanga zomwe akufuna. People will do what they want to do kuti achita achieve my ambitions. That has always been the way of the world. Unfortunately, it's a very sad reality, but it's the reality. Nkhondo isiya bwino anthu akupweteka anthu akuvulala. So yes, I support life. I don't support our no. Inu simungachite support kumaona mbali wanu akuvulala akupwetekeka. So ndizoyipa zomwe zikuchitikazo. So I update when I have an update. I mean you, I will support you. No, it's just what's going on. You know, nde uko tentivitirize mioyo yathu update azibwera akapezeka tizichezabe
madzulo opambana.